Aquel ostal, que aquò's un lèg d'una persona que a legat aquel bastiment a la comuna de Vilafranca de Roergue, a condicion que i agèsse una animacion culturala dedins. Aquò serà mai que mai l'ostal occitan, perque i aurà tanben l'Institut Occitan d'Avairon, i aurà tanben ÒC-BI, las escòlas bilengas occitanas del Vilafrancat, e una autra estructura que se sona ADÒC, aquò's una sensibilizacion a l'occitan per las escòlas del despartament. L'Institut d'Estudis Occitans s'ocupa mai que mai de metre, de trabalhar sus la, far las setmanas occitanas del Vilafrancat e apèi i a d'animacion tota l'annada, de conferéncias, i a de corses de lenga que amb de debutants, de confirmats. Lo pòl Avairon Occitan capita tres estructuras que son l'Institut Occitan d'Avairon, qu'es un servici associat del Conselh Departamental, que a sota encarga l'operacion Al Canton, qu'es menada a l'escala del departament, e i a tanben l'ADÒC 12, qu'es una associacion per, enfin, per la sensibilizacion a l'occitan dins las escòlas primàrias, e a tanben l'Ostal Joan Bodon, l'Ostal de l'escrivaire de Crespin. Monsieur lo maire soeta que trabalhem, que la comuna trabalhe man dins la man ambe las associacions occitanas. Lo jornal municipal, cada dos meses, serà reservat una cronica que relatarà e contarà l'actualitat occitana e totas las animacions durant aquela periòda.